Siyako mo min non jonni on junngo, min ni on awa. Assalamu aleykum rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Payko mon kon oti DJ Ya, l'enfant béni de Guinée Conakry. E kadi émission mon on arti kadi, Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne woni non. Are suɓo ɗon gimi ɗi faalɗon ɗin, voilà, men waɗa non. Clip ji faalɗon ɗin, men waɗa non. Payko mon kon oti ko plateau mon ɗo. Sina tun men weltanto moko maɓɓe fof men accali. Parce que maɓɓe kadi ɓe walliti men programme ji ɗi, kamɓe kadi ɓe weltanama. Neniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen fof kadi no weltana fota, fota, fota. E kotiraaɓe ɓen, e yaayiraaɓe ɓen, e miñiraaɓe ɓen fof no weltana fen ɗo ni. Wonɓe men suivude fen ɗo ni ko Jama TV ɗo. Hannde kadi no mi addani on kadi kesum. Kesum ko non, ko fii weltingol jama on. Ɓen ɗo mi ittana on stress ji ɗin quoi. Parce que mo ɓeyno wonde stress un quoi. Samedi yeɗe non, ma pooɗondiren. Ɓeynguure nde fof welda. Na yo ɓe mo ɓe yo sakondir seera seera quoi. Yo aru men ɓannita fof, wona nokku gooto jooɗo. Ka, jombuɓe ɓen, menen jombuɓe ɓen, men wona ko cuuɗi kera men danko madame on. Ɓe jombaaɓe, on anndi ka, ko suttuɗon ton. Et voilà, toujours, on va continuer l'émission. Voilà, émission ko non suɓinooma, mi inni on ka. Mi yuro kadi téléspectateur ɓe ɓen fof, wonnooɓe noddude ɓen kadi, émission ji feƴƴuɗi ɗin fof, nodduɓe ɓen fof, mi accaali e gooto, voilà, parce que mi waawataa limude ɓe fof, kono mi okki on. Nodduɓe ɓen fof, jiwo e laba koy, koy fof, nene ɓen, yaayiraaɓe ɓen, voilà, weltano kadi ɗon kadi pati an. Weltano ɗon kadi pati an, min kadi, kamɓe kadi ɓe weltanaama fota fota, avec famille on fof kadi, e kawraaɓe am ɓen, e nendiraaɓe am ɓen, fof no weltana. E kadi wontirɓe ngor ɓen kadi, noddunooɓe ɓen fof kadi no weltana, e Wakam kadi, noddirnooɓe ɓen kadi fof no weltana. Weltano kadi ɓe Fass, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, ɓe fof no weltana. Allo, salamu aleykum. Maaleykum salam. Njaaraama. Jam tun. Nana ton? Keme jam. Wasude. Innde nden ko hombo? Allo? Min innde nden ko hombo? Mariama. Mariama, nodde men honto? A? Honto noddirta mi, Mariama? Mariama Diallo. Hi, ko honto wonɗa ni? Maa la woowoon keroog. Fan nga may woowee? Grand Dakar. Grand Dakar, Mariama. Ah, d'accord. Waaw. Ah, kadi ɓe Grand Dakar ɓe weltanaama. Mariama, ko nga may dédicace? Ko mo okkata ɗon dédicace? Sama yaay. Ah, sama yaay. Kadiatou. Kadiatou. Mariam Touba. Mariam Touba. Ak ñi nekk waa Côte d'Ivoire. Aywa, ñi nekk Côte d'Ivoire tamit. Ak samay sœur. Ak say sœur, ah? Oui. Ok, ok, Mariama. Yow tamit, ban son nga may ñaan noonu? Jalousie. Jalousie, ah? Eh. Ok, d'accord, alaa problème, so Allah jaɓi. Ko moy mi jalousie on non? Ah? Jalousie on boni, exact. Parce que jalousie on no ɗuuɗi ka. Mariam. Dégguma la wax. Ma ne jalousie bi dafa bëri ka, kan moo ko woy son jalousie bi? Aïcha Kindia. Aïcha Kindia, d'accord. Amul benn problème, inchallah. Naa la ko may léegi léegi, dégg nga? Ouais. Ok, merci beaucoup, Mariam. Merci. Ok, à tout à l'heure, inchallah. Et merci, merci Mariam, merci ɓe Grand Dakar ɓe fof kamɓe kadi, parce que hay min fuɗɗaaki taw yurogol taw jama, jama fuɗɗike noddude. Ɓe habbino émission DJ Ya on fuɗɗo, inchallah. Jooni non mi fuɗɗike. Mi ari mi démarri émission on. Jooni, ko min neto tun, yo waawi noddude, contactude men, ko numéro téléphone ɗon, toro ɗon dédicace, mo faala ɗo, wo min waɗa ɗon. Avant tout d'abord, min DJ Yaya, mi choisir on taw un clip, voilà, de Lama Sidibé pour okkugol dédicace kala wonɗo men heɗitaade, kala wonɗo men ndaarde fende en direct, wontirɓe ko page Facebook, wontirɓe kadi ko télévision ji, e kadi min anndintina on tun ko menen ko plateforme ji ɗin fof fenɗo ni. Voilà, plateforme ji fenɗo ni international fof fenɗo meɗen ton. So yehi on klaxon e tun ndaaro. Allo, salamu aleykum. Ƴettuɗon ɗon. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Jam tun. No welde, yo yingi jam? Eey. Ah, innde nden ko honno? Ko Mariama Kolka. Mariama Kolka, yo nodda men on to? Benno Tali. Benno Tali ka? Eey. Télévision no laaɓi ka? Eey. Awa, Mariama, okki ɗon dédicace, ko mo okkanta ɗon? Na? Ko mbo okkanta ɗon dédicace? Eey, ɓe Kundara ɓen fof. Eey, Kundara Badiar ka? Eey. Ok, son on mbo faala mi okkane? Wattanon men ɗo ɗo. Hombo mi waɗanta on? Kundara Badiar on ɗo jogitii mo. Kundara Badiar on yaltal taw clip ka? E awa gasi o walla wattane men ɗon Aïssa Kindiya on. Aïssa Kindiya, d'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Ah. D'accord, d'accord, inchallah, à tout à l'heure, jooni jooni. Ok, merci beaucoup, Régie, hein, merci toujours, hein. Oɗo dédicace mi hokkay mo kadi kala wonɗo heɗitaade men fen ɗo ni, DJ Yaya, ko plateforme ɗo. E yaay ndaaren taw clip Lama Sidibé, ko Allah wallata, ko Allah kadi watta ɗin piiji ɗin fof waɗata kadi jama o fii ɓiɗɗo gorko yo ɓanto walla ɓiɗɗo, voilà, jama o fii yo ɓanto quoi. Min jooni mi hokkay dédicace jama wonɗo e ndaarde fen ɗo ni, yen découvrir clip Lama Sidibé, yo Allah wallu, arten kadi ko nder plateau mo onon e DJ Yaya. Amen. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Eyo yo, kombo kadi fala, tola la marana. Allah ko wallowo. Allah walla en. Ko Allah wallata, ɓay ko kanko faaboto. Allah walla en, ɓay ko kanko faaboto. Hari ɓe ɓe talaniri Allah, andiri men gine kamen. Ka yawɓe ɓen ɗuuɗi woo ko mo maa on didotoɗaade. Si tewniiɓe ɓen jaɓi laaru jiwɓe ɓen sontataa. Eyo jooni. Eyo fewniiɓe. Fayɓe men ɓen Mali. Mawɓe men ɓen Mali. Kono ayɓe men ɓen Laji. Mi faalaama yaade yoy. Moodi e mo yaadu na mi jooɗotaako few few. E bari aray jooni, e bari arine. E bari aray jooni, seydi bari men ari. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jere ko di be na ba be yangay. Si ɓe labaaɓe yangi en, sella finde ɓe yangane. Bariiɓe no arde, jaraama yo bare. Ibrahima ko bare, jaraama yo gido. Ɓee ɗoo ko yiɓɓe men ɓen. Ɓee ɗoo ko barkinaaɓe. Alaaji Ibrahima Kolla, Mariama Dali, Jomma Billo, barkina. Ƴere ɓe ɓe nare ko Allah wallata. E mari aray jooni mari ko bele, jarama ko bele. Iɓe domo bodi, jarama yo giɗo, meɗen biro so, bobo malaɗo. Ayo, ayo. Mama Janjallo, korba yano weli, korba jaray, sonna maɗa. Ayo, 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 ayo. Ɓe ferra fii mi Jallo, jarama yo balal. Ide ɓe ɗo fodinede. Alexi Jallo, jarama yo giɗo. Hajja mo fii ɓe Jallo, jarama yo giɗo. Souleymane Ba, jarama Babulo, Lamarana Jallo, jarama yo galan, ide ɓe no fodinede. E voilà, mi ɗeyde no weli kero nganda. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama. Nala to. Jantu yettude, alhamdulillah. Ko on boni? Ko min Aissa Bari. Aissa Bari, a nodda men on to ni? Ka nodda ɗo depuis Médina. Depuis Médina, Aïssa Bari. Allô? Allô, wa. Aïssa Bari, townu voix ma on seeɗa. Allô? Allô, oui. Oui, Aïssa Bari, dédicace on ko hombo okkatta ɗon? Na? Ko hombo okkatta dédicace, Aïssa Bari? Mi nanaali. Min ko hombo okkatta dédicace ɗon? Na? To nanan ton, régie, ɓeydanan volume makko on seeɗa. Ko hombo okkatta ɗon dédicace? Allô? Alka Zion. Alka Zion ka? D'accord, Aïssa Bari. Jooni jooni mi okku ma Alka Zion, so Allah jaɓi nan. Na? Min ni mi okkete jooni Alka Zion, jooni jooni, si Allah jaɓi. Awa, awa, lan habbi. Ok, à tout à l'heure, inchallah. Voilà, merci beaucoup, hein. Merci à tout le monde aussi. Kala wonɗo ɓe suivre, en yeyino ko Lama Sidibé, en ndaari, voilà, clip makko, machallah. Ko Allah wallata, ko ɗum men tori kadi ka. Ko ɗum waɗi men hewtini on kadi ko plateau mon ɗo, fii innugol okki dédicace fof, kala wonɗo men heɗitaade fendo ni, suivre, hein, fendo ni, ko Jama TV ɗo, on fof on weltanaama fota fota. Émission mon on non, toujours ko samedi je ɗen, yo on anndi ga. Kono non ma men ɓeydana heure, parce que jama no suivre maximum. Fof no weltana. Merci beaucoup. E weltanto kadi ɓe Gongore Masi ɓen fof kadi fii maɓɓe fanɗa. Merci à ɓe Gongore Masi ɓen fof. O jarnaama moƴƴa, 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 jarnaama moƴƴa. Mi ƴetta oɗo appel. Allô, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Jaaraama, na alaa ton? Jam tun yettude, alhamdulillah. Alhamdulillah, no ɓeynguure nden? Alhamdulillah, no meɗe e jam, mi acci ɓe wayri. Awa, meɗen, ko hombo? Meɗen weltori on. En nodda on depuis Bentali. Yo noddira men depuis Bentali. Eyi. Ok, fenno yo ndaarde men toon direct ka. Eɗen ndaarde on en direct ɗo, meɗen ndaara on ɗo, ɓernde amen no waali, ɗon anndintina men ɗo fii Gine. Machallah, machallah, on kadi on weltanaama, parce que menen kadi ko ɗum min jooɗoto. Meɗen weltanii on, weltorii on. Merci beaucoup, merci beaucoup, on jarnaama. Wallaahi fii mon ko dow. Ok, innde nden ko honno sa? Mariama Korka. Mariama Korka, hannde ko tokoraaɓe neenaaɓe tun noddi ɗo hannde. Ok, Mariama Korka, dédicace on mo balɗo mo okka on ɗon. Mariama Korka wela Bingawal. E, awa mi aray ɗon ko Bingawal ɗon nan. Aray jam waɗana ma mboroke e maafe. D'accord, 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 inchallah. Lanndi fenno ɓe régie ɓe no poɗondira ga fii kamɓe kadi ɓe jokkay lan. Awa, awa, awa. Aray meɗen welti moƴƴa non. Ok, dédicace on mo faalɗon ɗon mi okka on. Aray miɗo faalaa non Habibu Fatako. Habibu Fatako ka? Eyi. D'accord, si Allah jaɓi, inchallah. Mi okka on jooni Habibu Fatako, nan? Awa, awa, si Allah jaɓi. Ok, jooni ko welo Bingawal. Awa, mi yon ɗon big up. Merci. Merci, Jeeya. Ok, jarama. Voilà, merci beaucoup, hein, merci, ɓe Bene Tali ɓen fof no weltana kamɓe kadi, hein, voilà. Allô? Acca mi yuro ka. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama. Alaa toon. Jam tun yettude Allah, alhamdulillah. Ko on moni? Allô? Allô, oui. On jarama, na alaa toon? Jam tun, DJ Yaya. Oui, ko kanko tigiri ni. Alaa toon. Ah, alhamdulillah. Ko on moni? Aray ko min Khadija. Khadija. Ah? Khadija hombo? Khadija Niacoker. Khadija Niacoker. Ah, d'accord. Ça va, na alaa toon? Oh, ko princesse Gongore ni ka? Ah? Ko Khadija Gongore? Ka, wayta anndu Khadija Gongore. Ah, ok. Ko mo dédicace mo faala mo kon ɗon? Allô? Régie. Ɗum faala ɗon ton oya on. Ɗum tuweti o himuɗo ɗon ari mi lelama on. Ari mi lelama ka Black Barry. Allô? Allô, oui. Oui. Allô, oui. Accita télévision, accita télé on, yewten ga faamondiren. Sa heɗike télé on, a wawata faamondirde. Waaw. Jooni non. Ok, d'accord, mi okkete yon dédicace, si Allah jaɓi. Ari mi lelama ɗon tigiri. Ok. Et merci, hein, merci, hein. Voilà. Toujours, si tawi on nodday ɗan, on faala on faamondiri kadi, ko yon kupu télé on, voilà, walla pottitoɗon télé on seeɗa, o jogiiɓe téléphone ji ɗin, ko yon pottito taw télé on, waawon faamondire, sina ɗum en faamondirta, parce que, voilà, on wata inude on nodday lan, écouton kadi ko woni e feƴƴude kon. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Oui, on jaaraama. Alaa toon. Jam tun yettude, alhamdulillah. Eyi, ɗo weltanaa ɗo. Onon kadi on weltanaa fota. Ko hombo? Ko Samba. Samba, Mister Samba. Waay. Yo noddira men on to Samba. Men ɗo e Medina. On to e Medina mawɗo. Rue 25. Rue 19, angle 6. Rue? 19. Rue 19, angle 6. Ok, d'accord. Dédicace on, ko mo hokkanta ɗon? La hokkana ɗon kala wonɗo ndaarde télévision, ndaara émission welɗo on. Waay. La faala ɗon Mohamed Fatako. Mohamed Fatako. Ok, d'accord. Jooni, jooni, inchallah, Mohamed Fatako on. Jooni min kala mo sella jaɓi. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Ɓe Medina ɓe weltanaama. Voilà, merci, merci, hein, toujours. Ko min kon tun, so on faalaama on pondir, ko yon kupu taw appel ji walla pottitoɗon seeɗa, yewten faamondiren, toroɗen dédicace ji ɗi. Régie, si tawi mo kay a kalno ɗon Aïssa Kindiya, ya wawi ɗettude ɗon Aïssa Kindiya, on okka mo dédicace ton e Mariama, ton e Bennatel, wo ko Grand Dakar. Kamɓe kadi ɓe ɗetta dédicace on, après kadi arton e plateau, parce que ma dédicace ji ɗin waɗe, na innugol tun ko wowlu tun, faama. Ɗetten taw, allo? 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 Allo, allo? Allo, oui. On jaaraama? Ouais, Yaya. Oui, ça va bien, no welde? Ça va, no fewndi? Marsude? Ah, ça va, alhamdulillah. Ah, innde nden ko honno? Ah, ko Paykun woni depuis Medina. Paykun? Mo Nene depuis Medina. Ah, Paykun mo Nene depuis Medina. Honto e Medina? Ah, honto e Medina, Paykun mo Nene? Eɗen jooɗi ɗo, ɗo, émission o. Ah, d'accord. Merci beaucoup, Paykun mo Nene. On kadi weltanaama. Dédicace on mo faala mo okka on. Ah, haala on faala ɗo, ɗum ɗo, Mohamed Fatako. Mohamed Fatako woni ɗiɗo. Alaa problème, si Alla jaɓi. Ah, ay, ko gooto la, hokkana mo wa Kundara fof nan. Eh, Kundara Badiar City. Ah. Ɓe fii maɓɓe fanɗa ka? Ah. Awa, d'accord. Alaa problème. Jooni, jooni mo okka on si Alla jaɓi. Ok, merci. Bye bye. Merci beaucoup, merci. Régie, si tawi, voilà, a kali ɗon a gayni, jooni yahen ndaaren Aïssa Kindiya, kadi après arten kadi ko plateau mon, onon e DJ Yaya men. Yo! Allo, salamu aleykum. Allo. Allo, on jaaraama. Allo, jaaraama. On nana toon, yon e jam? Jam tun, alaa toon. Alhamdulillah. Innde nden ko honno, yettoore nden? Mariam Dumbuya. Mariam Dumbuya, yo noddira men honto? No noddude Monrovia. Monrovia. Ah. Fendo yon suivude men ni en direct ni fendo. Awa, ko ɓe, kere men woni, ko men woni dimbaade ga, ko no wela ɗon ton ka. Alaa ton. Ah, ok. Ko mo konta non dédicace mo kano. Allo? Awa, mi faala Debbo Suusay. Debbo Suusay ka? Ok, d'accord. Jooni, jooni mo kon son Debbo Suusay, si Alla jaɓi. Ko mo konta mo? Awa, merci. Ko mo konta mo? Awa. Allo? Eh? Ko mo konta mo? Allo? Allo? Et merci beaucoup kadi. Allo? Allo, DJ. Yeah, kanko tigiri ni, wolu. Allo? Oui. On jaaraama. On jaaraama, nana toon? Jam tun no golle? Ah, ça va, sina ɗo meɗen ɗo, men memmina ɗo ko, koyeɗen quoi, on anndi. Ah, meɗen, ko ɗum men woni e ndaarde ɗo, meɗen welti haa menen kadi, ko ɗum men tawi men noddo men ndaara. Onon kadi on weltanaama, fota fota onon kadi. Ah. Ko honto wonno men noddirde ni? Meɗen noddan ɗo Rigel Diop, côté Défoncé. Ah bon? Eey. Ok, ko dédicace mo faalɗo mi hokka on ɗon. Miɗo faalaa ɗon navigateur Boussoura Ganja. Yee, navigateur ɗon. Eey. Pati an no ndaarde na, fii Alla accee ɗum ɗon. Ha? Miɗo alaa problème, mi hokkan jooni jooni navigateur, si Alla jaɓi. Miɗo habbii mo ɗo. D'accord, alaa problème, si Alla jaɓi. Merci, DJ. Merci beaucoup. Merci, merci, Ala merci. En gagne janngo match on. D'accord, alaa benn problème, si Alla jaɓi. D'accord. Merci beaucoup, hein. Merci à tout le monde. Fenɗo ni kala wonɗo ɓe suivre fenɗo. Wontuɓe kadi extérieur ɓen, kamɓe noddiɗo joni, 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 kamɓe kadi ɓe weltanama fota. Voilà. E Njaay weltano kadi jama fof wonɗo ɓe suivre. Merci beaucoup, Sia. Amma, voilà. Madan on kadi, Madan Diallo weltana kan kadi, parce que voilà, kanko anndi inni hannde ɓay ko Sénégal woni juuɗe DJ, voilà, wattono men oɗo maillot Sénégal supporta seeɗa quoi. Machallah, ɓay ko Sénégal kadi ƴetti victoire on. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Nala toon, yo ngi jam. Jam to. Ah, innde nde ko hombo? Ko Abdoulaye. Abdourahim, e no damen on to? Allo? Abdoulaye Ba ko kanko. Abdoulaye Ba, yo no damen on to? Medina. On to e Medina? Rue 29. Rue 29. Abdoulaye Ba, ko dédicace on, ko mokkanta ɗon, ko son hombo falɗa? Rue 29. Ouais, mi anndi Rue 29. Ko son hombo falɗa ɗo min Abdoulaye? Ban. Jaaja ban. Wa, min ni Rue 29. Allo? Navigatoire. Ok, d'accord, d'accord. Navigateur, so Allah jaɓi, woni ɗiɗo. Alaa problème. Ah, moom no juumo. D'accord. Allo? Alors, voilà, merci beaucoup, hein. Voilà, wonno ɓe suivre ɓe fof. Parce que min ni on, so fala yo uppodir moƴƴa, on acce téléphone, télé on, o pottitoto télé on, wala, voilà, noddon men quoi. Sina ɗum, ko wonɗon wolde ko fof men nanay kadi retour on ko télé ko. Parce que, voilà, sina ɗum e famodirta. Allo, salamu aleykum. Allo, oui. Aleykum salam, DJ. Oui, kanko tigiri nala toon. Ah, ça va, no welde? Alhamdulillah, ko hombo? Ah, ko Mister Diaw depuis Médina. Mister Dia. Mister Diaw depuis Médina. Ok, on to e Médina? Médina, rue 33. Rue 33. Onon kadi on weltanaama mawɗo. Ay, are la lani ɗo Mister Wulen quoi. Mister Nombaji. Nombaji, a wayi non. Oh, tawa ɗum e bantingel ɓe fenno memmino quoi. Accu ɗum. Non, bon, non, mi fala mi sako, mi wulna ɓandu seeɗa quoi. D'accord, alaa problème. Fenno ɓe bantingel ɓe weltanike ma mawɗo. Ok, ok, ma, merci waay. D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Ah, dédicace ji ɗi, machallah. Fenɗo ni no feƴƴirde, no duwar feƴƴirde non quoi. Te kadi illa nganndi fenɗo ni jama fof no raarde fenɗo ni télévision on. Min ni plateforme ji ɗin fof, hay si on faala, si naatana ko nder suudu won to, har ko nder otoje fof won ɗon. So on yehi ko Play Store. Play Store, so on yehi on waɗay Giɗo Jama Média. So waɗi Giɗo Jama Média o Play Store, on télécharge application o wona ko téléphone mon. Kala ko yowɗon, hari si ko otoje, walla yo voyage ude, yo wawi, yo mari connexion, o wawi men darde en direct ko télévision kadi. So on faala clip, film uji ɗin ko toon darton, théâtre ji ɗin ko toon darton ɗi. Men, allo, ɗe tengo ɗo. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, oui. No wayi? On jaaraama. Ko innde nden nde ko honno? Ko DJ Yaya. Kono na nden no woni, na nden no woni original renen, kono alaa problème. Eh? Ko min ko DJ Yaya. DJ Yaya, ah, mi falji numéro on. Ah, on faljo, d'accord, alaa problème. On bippayno tun woni. Ok, merci beaucoup. Voilà, ɓeɗo ko yette baɓɓe ni, kawraɓe am ɓen quoi, parce que voilà. En bippindira e tun quoi. Min ni on Play Store, so on faala on yahay ko télécharge on Play Store, so mari compte Gmail, on yahay télécharge on Play Store. Application jogoɗon mo ko téléphone mon. Kala ko yoɗon wo, on daaray men en direct, ko télévision kadi, direct clip ji ɗin e vidéo ji ɗin fof no ko ton. Voilà. Ɗette o ɗo kadi. Allo? Oui, allô? Oui, sister, ça va? Ça va. Ouais, c'est qui? Ko min Kadiatou. Kadiatou, yo nodda men on to? Ñaari Tali. Ñaari Tali, Kadiatou Ñaari Tali, d'accord. Kadiatou, ko mo konta ɗon dédicace? Allo? Ko Petit Yero mi faala. He, awa. Petit Yero, l'enfant de Bantingel ka? D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi, lan arde jooni, hokka ma dédicace. O mo kanta ɗon? Ko goreeɓe am ɓen mi hokkata mo. Eva. Eva. Ummu. Ummu. Kajjatu. Kajjatu. Ko ɓen ɗon mi hokkata mo. Ok, d'accord. Jooni, jooni, si Allah jaɓi, mo hokka ma, comment dire? Merci. Petit Yero, d'accord, si Allah jaɓi. Régie, si tawi en yahay okkitiren dédicace jama, parce que ɓe noddi, nodduɓe ɓen kadi ɗuuɗi, machallah. En yahay, ɗetten taw dédicace ko, voilà. Jooni, toujours Black Barry Paykun, auditorinooɓe Black Barry Paykun, yahen arten kadi ko plateau men onon e DJ Yaya. Men miɗo non, woton jooɗo. Ɓe Wakam ɓen, lan habbi on de, ɓe Ngor ɓen kadi lan habbi ɓe. E kadi ɓe Ñaari Tali, Grand Dakar ɓen tali, ɓe Grand Dakar Médina ɓen, parce que fenno ko Médina demini. E yaay ɗetten tawo, Black Barry Paykun, men miɗo ɗon ton, amee de. Ton amal tumi kuppay. Amen. El Comoriano. Oh, no, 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 no. Hey. Paykun Jande. Giɗo moƴƴo welaaki buti. Si a heɓi ko yadan ko mo kadi. Jogitora wa wo fondi. Mola fita fusu. Si mi yiɗi mi suuɗata. Mi molete mi hulata. Mi bani titi takwa. Si jogore wa bobo. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo peno. Ah, madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo ma. No wawunanu kono mi giti. Bongole jona ko Allah yeɗuma. Si ko robo waɗuɗa no welala. Si ko leppi kadi gino welala. Bongole joɗa fima koto. Yarabi wa tokuwal. Jube buiki no pulama. Wotin aru bita kalkilbe. Ah. Holloɓe fufutata. Hollaɓe fufu fidata. Rewɓe ɓen ko qualité, qualité ki. Quatre zinuka, trois zinuka. Awa min ko antum mi yiɗi. Hey, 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 hey. Awa min ko antum mi fala. Hey. Madula, madula, siri giɗo an. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo peno. Ah, madula, madula, siri giɗo an. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo ma. Baby, on hina wela lamfu. Ɓernde ande ko hanje inde. Il est moteur de ma vie. Il est la femme de mes rêves. Miɗo rêve ma ko neeɓi si mi heɓu ma. Kono miɗo weltor ma. Wata bonnude. Abo min ɗo mi bonnata. Halde kal bonnitaake. Surtout si ko nafa yengal. Wuro ndaare nde ka juuɗe ma. Teŋe ɗen aka mawɓe ma ɓen. Mi toro ma mi jumba ma. Ya den ka nini an. Wondi ɓe gine tigi san. Dewgal ni yal barkay. Abdullah, Abdullah, siri giɗo an. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo peno. Ah, Abdullah, Abdullah, siri giɗo an. O ɗambanna kabirndima. No kasida longinala. Jogorala wa bobo ma. Et voilà, merci beaucoup aussi, Black Barry Paykun, ton kadi, ton Belgique, kan kadi mo weltana fota fota, e kadi famille on fof kadi, yette Barry ɓen fof ton e Belgique, ma famille o mo, e ɓe fof ɓe weltanama, Jajam Bintou, merci beaucoup, merci, Jajam Mariama aussi, merci, Koto Lari, kanko kadi ton e Belgique, Koto Alpha, hein, voilà, toute la famille, hein, merci beaucoup, merci aussi, Diawo, voilà, Diawo kadi no weltana ton e kadi Belgique. Allo, salamu aleykum, ɓetti on ɗon taw ko pi après mi arta. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. DJ. Oui. DJ, on jaarama ton. On jaarama, na ala ton? Yan ton, ko noni ka télé? Ko ɗo tigi mi woni ni. Ka mi waynanooki. Ah? Ka mi waynanooki. Ah, wonaa mo mi renti on, wonaa mo mi renti ɗo, mo woni jaabi lan quoi, ko ɗo waɗi. Ah, d'accord. Yo ko tere direct ni fenno ni. Ah, kanko wi, kana wona o numéro ɗo, o notto ɗon. Non, ko kanko tigi mi notor ma awa. Yo ko nder plateau direct. Ha? Kene ko télé wonɗa ndaarde, feno sa ndaari télé on ɗum e fal jondirata. Allo? Allo? Ah, oui, min kon to wonɗa min noddirde ni. Allo? Ah, nini ko HLM woni quoi. HLM, ya, ko télé wonɗa min ndaarde ka? Way, way, ko non woni ndaarde ni, hey. Voilà, jooni ko min falla humpondirde. Okkiri on dédicace, ko mo okkanta on dédicace? Way, ko fansimɓe am ɓe mo kani ɗo, ko son oɗo ko talan ɗon quoi, DTM. Son hombo? Ka yimi Barabo ma ɗon. Hombo ni yimi on ɗon? Faamaali? Ko DTM, DTM yimi. Ah, DTM. Way, way. D'accord, alaa problème. Inchallah jaɓi. Jooni jooni mo ko ma dédicace. Ko mo wi on, ko honno o yimi on son ɗon? Hein? Ko honno o yimi on son ɗon? Ko honno o yimi ton? Titre on awa. Mi faamaali. Awa. Min ni titre son on, ko honno innete awa? Voilà, jooni yaay okkay mo tun DTM après arte, nan. Voilà. Régie. Allô? Allô, allô? E toujours en continue émission on tun, voilà. Jama min ni, voilà. Si tawi tun on contrôle ay télévision, yo ndaarde men feddo ni en direct. Si on contrôle télévision e wata famondirde. Min ni on, si tawi on nodday lan appel, ko yo on pottito noddon mi direct, yewten famondiren, mi hokka on dédicace ko soɓi ɗon kon. Kono kon so inni on ɓattoto télé on, inni on yewto e faal ɗon anndude ko mi faala wolde ga, ko on poɗɗodirte. On heɓata retour moƴƴo quoi, parce que waɗay ɗumanoto quoi, jama, faame ɗon. Awa, mi letti mo, allo. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama. Alaa toon. Jam tun yettude, alhamdulillah. Barikalla. Ay, ko hombo yo noddira men on to? Ha? Min yo noddira men on to? Ah, ka na numéro mon affiché ko télé ɗo. Allo? Allo, allo. Min ni ko hombo ko yo noddira men on to? Yo noddira ko usine Benno Tali. Ƴettana on, ɗum anndina on ɗon, mi ƴetta goɗɗo goo quoi. Allo? Toujours on continue e dédicace ɗin, parce que voilà, min ni on toujours, si on nodday lan, ko ma pottito ɗon télévision. Allo, salamu aleykum, ƴetti on ɗon. Allo? Allo, DJ Yaya. Oui, kanko tigiri ni, ça va? Jarama, ça va bien. Yettude, alhamdulillah. No marsude? Ah, sina meɗen e jam, alhamdulillah. Onon no? Mais miɗo welti ka émission ma moƴƴano. Onon kadi on weltanaama fota fota. Merci beaucoup. Min ko Souleymane Diallo, hino lan ɗo Benno Tali. Souleymane Diallo, Benno Tali, on weltanaama. Benno Tali. Mais hiɗa weltana moƴƴa moƴƴa. Souleymane, feddo ya siifude men ni ko télé ka. Billahi wallahi, no laba moƴƴa, surtout no amirta ni, no andintina men Gine moƴƴa moƴƴa. Merci beaucoup, Souleymane. Billahi wallahi. Ah, Souleymane, Souleymane, enen kadi, an kadi pooɗondir ɗon, si tawi goɗɗum no takko ma, pooɗa ama. A nani? Non, mi waɗay ɗum, mais mo woɗɗi mi seeɗa rek. Oh, to o woɗɗo way, fi Allah. Mi nodday mo ara, mi nodday mo ara. D'accord, d'accord, Souleymane. Souleymane, dédicace mo ko falɗa ɗo mokke. Min lan fala ya okkan Petit Yero mo jombi o welnay. Awa, tun ko ɗon tigiri ɗon. A ko Petit Yero ɗo? Billahi wallahi. Mais miɗo okkana mo inneteɗo Touré, Touré wonɗo Grand Dakar. Touré depuis Grand Dakar. Voilà. Ok, ok. La hiwra mo moƴƴa moƴƴa. D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Jooni jooni mo ko. Haray on salminaama, hiɗo weltana moƴƴa moƴƴa. Onon kadi on weltanaama fota fota. Merci beaucoup. D'accord, ok. En jooni jooni jooni, si Allah jaɓi. Ko woni takko ma ɗo pooɗu nan? Non, mi pooɗay mo jooni. D'accord, si Allah jaɓi, jooni jooni mi wara. Aywa, salminaama. Merci beaucoup. Ok, ouais. Ok. Voilà. Régie, e yaay ɗetten dédicace kadi Habibou Fatako, wonno torinoɗo kadi Habibou Fatako. E yaay ɗetten on ɗon kadi arten. Memmiɗo ɗe. Voilà, merci beaucoup. En arti kadi ko plateau men ɗo. Voilà, merci beaucoup ti Habibou Fatako, toujours torinoɓe kadi Habibou Fatako, ɓe weltanaama fota fota. Min ni on, voilà, so fala men contacte ɗo, waɗay ko 78, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38. Fala ɗo dédicace o, yo noddu ɗon numéro téléphone on, waɗon 78 116, waɗon 82, waɗon 38. Noddon DJ Yaya, to ɗo ɗon dédicace. Merci beaucoup. Kadi mi weltano kadi wonɓe ɓe fenɗo ni emude ko page Facebook. Ɓee ɗoo non ko Abdoulaye Mali, merci à toi. Merci aussi à Thierno Balde. Merci aussi à Madiou Diallo. Merci à toi, hein. Merci aussi à Guido Jama. Ƴettee appel oo ɗoo kadi mi arta. Allo, salamu aleykum. On jaaraama. Allo. Allo, allo. Salamu aleykum. On jaaraama, ça va? Nala toon? Jam ɗo. Ouais, ok, ko hombo ni? Allo. Voilà, merci beaucoup, hein. Min ni on, voilà. Fendo ni sina ɗum en faamondirta. On kuppay téléphone on, télé on. Pottitoɗon mo seeɗa si waawa men noddude toɗo ɗon dédicace walla ɗuyton télé on, faamondiren. Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Allo. Allo, allo. Ok, d'accord. Toujours ko mi wi kon tun, on kuppay télé on, pottitoɗon walla ɗuyton appel téléphone on, voilà, pottitoɗon noddo men, faamondiren. Sina ɗum en faamondirta. Voilà. Parce que so yii men waɗi o numéro téléphone o, ko fii en faamondiren fow. Voilà. Sina ɗum men jonnitano o numéro téléphone o, ko numéro fixe men jonnano. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam, a jaaraama. Jaaraama, nala toon? Jam tun no marsude. Ah, yettude Allah, alhamdulillah. Yo noddira men on to? Ah, mbeɗe noddira on ɗo e Rebeuss. On to e Rebeuss? Rebeuss, takko police ɗo, rue 1. Ah, rue 1, d'accord, d'accord, d'accord. Ko takko ɗo mi woni. Safa Diallo. Ok, d'accord. Ko dédicace o mo faalɗon hokkude? Ah, meɗen ɗo de, meɗen ndaara on ɗo, émission moɗon o weli, fota non, fota non, fota. Merci, merci, on jarnaama, on jarnaama, merci beaucoup. Ah, on weltanaama onon kadi. Ko son on mo faalɗon mi hokka non? Ah, meɗen faalno ɗon Sayfon Fodaari ndi. Sayfon Balde ka. D'accord. Eyi, kanko min faalno ko men ɗo. D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Jooni jooni mi hokka on Sayfon Balde, nan. Ah, on jaaraama buy. Ok, merci beaucoup, ɓe Rebeuss ɓen. Non. Merci, merci Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, Benn Tally, HLM Grand Yoff, Khary Yalla, e kañum e ɓe Ngor ɓen kadi no weltana. Merci aussi à Mounas, merci Alimou, merci aussi à nan Kadiatou toon e Ngor, kamɓe kadi no weltana. Ƴetti on ɗon kadi ko téléphone. Allo, salamu aleykum. Allo, oui. Wa, jaaraama. No ɓe jam? Jam tun, yettude Allah. No wondaɓe to ko fewndi no marsude? Ah, menen, alhamdulillah, menen puusude ɗo mawɗo. Kombo ko DJ Yaya. Kanko tigiri DJ Yaya ni. Yo, to ko hiwrama weltoranaama, o weltanaama kadi quoi. Onon kadi on weltanaama fota, toon e voix on seeɗa. Awa tun ko ɗum wiɗon, alaa problème. Haray ko Kimbobo, ah. Ii. Depuis Grand Dakar. Ouais. Awa haray mo tori ɗon de gonga ko ɓe no tako. Gonga ɓe ko ñilki kon, ko ñilki kon. Ko ñilki kon ka? Ah, haray non ɗum ko rétro watta wonde, haray la toyi lama ɗiɗi ɗi. D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi, jooni jooni, inchallah. Haray mi hokki mo Wura Maya depuis Grand Dakar. Oui. E Gignac. E hombo kadi? E Amadou Julde Ly. E Amadou Julde kadi? E an DJ Yaya. Merci à toi, mon frère. A jaaraama. Ok. Ok, jooni jooni, si Allah jaɓi, inchallah, mi hokkete dédicace jooni mawɗo. D'accord. Voilà, merci, hein, merci tout le monde, hein. Merci aussi. Ɓe Ngor ɓen toujours, ko min ni ko ɓe Wakam ɓe kadi, kamɓe kadi ɓe weltana. Merci aussi à Mamadou Saliou, coiffeur. Merci à toi, ton e Wakam, marché Wakam, kan kadi mo weltana foto foto. Ko Brioche Dorée tigiri. Allo, salamu aleykum. Allo. On jaaraama. Ah, Jiji, ça va? Oui, ça va bien, alhamdulillah. Voilà. Yettude Allah, alhamdulillah, yettude Allah. Ko hombo ni? Ah, min Ceerno Medina Rue 5. Medina Rue 5. Waaw. Ok, d'accord. Honto e Medina Rue 5? Angle 6, ka angle 8 on, ka angle 16 on? Angle 6. Angle 6 ka? Eyi. D'accord, ko quartier an wonɗa, ko ɗon mi heɓa. Ah, na weltanuma no moƴƴa, na hokkatno bonjour Oumar. Ok, oui. Oumar, Oumar. E o Mister Oumar, way? E Pottal Tuuɓantal Dokore. Hokka ɗo kadi yaay men Hajjo Sow haa Yombol. D'accord, way, d'accord, inchallah. Ala faala ɗon iPhone. Sayfon, Sayfon. Sayfon Balde ka? Eyi, la faala ɗo Sayfon quoi. D'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Jooni jooni. Ko woni ɗo sadaka. D'accord, d'accord, si Allah jaɓi. Eyi, merci DJ Way. Merci beaucoup, merci à toi aussi. Ok, d'accord. Ok, voilà, toujours, hein, weltanaama fow, hein. Ko ni ma noddon téléphone on, voilà, waɗen, voilà, waɗen jakkaro. Parce que samedi on ko fenɗo ni ma ko wiyata 22h05 maximum, fenɗo ni onon e DJ Ya. En yahay ɗetten dédicace, après kadi arten ko plateau mon ɗo, onon e DJ Yaya Ka. Voilà, ko son o mbo torano ɗo, voilà, ɗetten men, abboto mi ɗetta o ɗo taw non. Allo, salamu aleykum. Allo. Allo. Oye, on jaaraama. DJ Diallo. Eey, ko DJ, ouais, ça va, no welde? Ko hombo, ko DJ Diallo walla ko hombo? Ko DJ Yaya tigiri, kono ko yette Diallojo kadi. Ah, DJ Yaya, ça va? Ouais, ça va bien, alhamdulillah, yettude Allah. Ça va. Jam tun, no marsude? Jam tun. Voilà, ko yo noddira men on to? Eɗen noddira on Tille rue 17. Ah, ton e marché Tille, rue 17 ka? Rue 17 angle 18. Ah, rue 17 angle 18, Médina. Ah. Ok, yo maake honno? Alhamdulillah. Way, min yo maake honno? Meɗen maake Binta. O, Binta? D'accord, Binta. Binta, ko dédicace on mo faalɗaa ɗo mi okkane? Ko Sayfon mi faalaa. Sayfon Balde, d'accord. Sayfon Balde, jooni jooni. D'accord, jooni jooni mo kon Sayfon Balde, parce que jama hannde ko toriɗo Sayfon no ɗuuɗi, machallah. Awa. D'accord, Binta, jooni jooni mo ko ma dédicace. On mo okkanta mo sa, Binta? Mi okki mo ɗuuɗuɓe dal, wonɓe ndaarde ɓen fof. D'accord, Binta. Merci. Merci à toi, tu es gentil. Ok, merci beaucoup. Ok, à tout à l'heure, inchallah. D'accord, voilà, en yahay dédicace ɗi, konko ɓe wi'i ko ɗum, jama yo non suivu men fenno ni, ko plateforme ji ɗi fof, woni Jama TV. Kala faalaɗo men suivude, ano waɗa e Jama TV tun, a yi'ay plateforme ji ɗi fof. Ƴetten oɗo kadi. Allo, salamu aleykum. Allo. Allo, allo. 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 Oui. On jaaraama. On jaaraama, nala ton? Jam tun. Masude. Seeɗa. Wa, no, yo maake honno? Nafisatu. Nafisatu, yo nodda men on to? Alkaza yo. Ah, son Alkaza an faal ɗon? Eey. D'accord, mi hokkete jooni Alkaza on, si Allah jaɓi nan. Ah. On woni ɗiɗo taw Alkaza on, si Allah jaɓi, langarde jooni mi hokka on dédicace on. Eey, après Kinjo. Après Kinjo. Eey. D'accord, pas de souci, inchallah. Jooni jooni, si Allah jaɓi. Eey. D'accord. Ok, DJ, comment dire, Rosie, si tawi no dédicace on, comme wonno ɗon, voilà, no auditorinooɓe dédicace, parce que ma suivi un programme ji ɗi no duwaɗa, no duyɗa non. Sina ɗo ɓe piyare ɗo jooni, ko on boni. Ok, d'accord. Auditorino ɗo kadi, comment dire, que Nene Fouta. Kono yahay taw ko Mamed Fatoko après kadi arten. Parce que, voilà, ɓe ɗo ɗiɗo takkodiri, parce que ɓe extérieur ɓe kadi torino Nene Fouta. Après, ñon, jooni en yahay ko Mamed Fatoko. Après, arten kadi ko plateau mon onon e DJ Yaya, l'enfant béni de Guinée Conakry, Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne. E yaay amen ɗum ɗon kadi arten ko plateau mon. Kilo ganda. Men. Amma ɓaawo. Allo, salamu aleykum. Ko Madame Diallo ɗon mi lelata mo ɓaawo, kanko e Mohamed Fatoko. Allo, salamu aleykum. Allo. Oui. Allo, oui. Allo, oui, ça va? Ça va bien, Hawa? Ça va. No welde? Jam tun. Ah, jooni mi annditino hito ngon quoi. Hi? Jooni mi annditino hito ma ngon quoi. Mi faamaali de. Min ni mi annditi hito ma ngon, hito ma ngon mi annditi ngo. Ko Hawa ka? Eh, a annditi lan. Mi annditi ma Hawa. Eh, jaka ya, jaka annditi lan. Voilà, ça va no welde? Ah, merci. No fala ɓe ya tegna Striker Kawsari. Striker Kawsari ka? Eh. D'accord, ala problème. Jooni jooni mo koma Striker nan. Eh, merci. Ok, d'accord, inchallah. Eh. D'accord. Merci beaucoup, hein, kan kadi, voilà, ko fidèle, hein, voilà, kan kadi ko fidèle télévision, parce que mo nodde émission ji anni fof, machallah, kan kadi o weltanaama Hawa. Ko inugol tun Allah, voilà, junnu ɓarɗe ɗen tun quoi, tu vois. Sina tun weltanto kadi wonɓe ɓe suivude ɓen fof partout, hein, voilà, weltano kadi wontirɓe e ton e diaspora. Kadi ɓe diaspora ɓe no weltana. Ɓe Ñaacokke ɓen weltano kadi ɗon nenen Kadiatou Ñaacokke, Kadiatou Dalaba. Kamɓe kadi ɓe weltana Diadiane Diarra. Et merci aussi ma princesse à moi, Hadja Princesse Aboto mi ƴetta oɗo, ami, taw mi wiro. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam, Dj. Oui, kanko tigi ni. Allo, ça va? Allô? Allô, allô? D'accord, on va continuer l'émission, voilà, avec DJ Yaya. Toujours mi weltanto kadi aussi e siraaɓe an ton e Niacoker. Merci beaucoup, hein, merci. Ƴetti on non kadi. Allo, salam. Allo. Allo, maaleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Nala ton yon e jam? Jam tun de, no golleeji ɗi? Ah, ça va, yettude alhamdulillah. Yo noddira ɓe seeɗa. Innde nden ko honno? Allo? Oh là là, oɗo kadi dogi. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, DJ Yaya. Oui, kanko tigiri ni. Salamu aleykum, nala ton? Jam tun. No marsude, yon e jam? Alhamdulillahi. No kikiɗe on, ko honno wonɗo men noddirde? Ko jam tun. Ko honto wonɗo men noddirde ni? Min jooɗi Wakam Tagulu. Wakam, takko amen ɗo? E takko mon ɗo. Awa ɗo jeemi ndaara si mi nana hito mon. A bari. D'accord. Ko dédicace on ko mo konton ɗon? Allo. Allo, oui, mini dédicace on ko mo konton dédicace on? Dédicace on miɗo fuɗɗori hoore am. Ok. Mi watta Mariama Bari ɓeyngu am. Madan on kadi? Aissatu Lamarana ɓeyngu am. Aissatu Lamarana ɓeyngu mon? Aha. E fayɓe am ɓen. E fayɓe ɓen kadi fof ka? E DJ Bela wayri mo nande. DJ Bela fey mo e jam kan kadi? E DJ Wuri men wayri humpondirde. Mo yahanno men ko Buruure quoi, kono ɓe ɗo ɓe jam alhamdulillah. Ah bon? Ouais, ouais, kamɓe ɓe nelannoɓe ko Buruure to fiyo ɓe, yo ɓe dartano men toon seeɗa. Ah bon, kamɓe yo lampiɓe toon honno? Da, fenno ɓe toon taw, fenno ɓe jindande men to ɓe dara centre on gonno e yarude. Ah, d'accord, d'accord. D'accord. Ok, ara mi hilu noon tun ka kiikiɗe ɗo. Ok, d'accord, merci beaucoup, merci. Télé on ko télé men. Ouais, ouais. Ok, merci, on jaaraama. On jaaraama fof kadi, merci beaucoup. Goonga ɓe Guinée Bissau ɓen a brigade. Awa, big no ɓaaya. D'accord, merci beaucoup. Ok. Ok, à tout à l'heure. D'accord. Merci. Merci beaucoup, ɓe wa kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓay kamɓe kadi ɓe naati. Télé ko télé mon, télé on ko télé mon. Min ni on télé on ko télé mon. Ƴettee télé on ko onon jeyi. Voilà, mare ko cuuɗi kadi, so fala ton, voilà, ton partage an e gooto. Ƴetten oɗo kadi. Allo, salamu aleykum. Allo. Allo. Oui, salamu aleykum, on jaaraama. Oui, on jaaraama, day DJ Yaya. Oui, kanko tigi. Allo. Oui, allo. Na, on jaaraama, na alaa toon? Nan tun no welde seeɗa. Yettude Allah, alhamdulillah. Yo noddira men on to? E noddira on haa ɗo e Grand Dakar. Ah, Grand Dakar, ko ɗon takko suufu pon ka? Eyyo. Ok, d'accord. Ko dédicace on mo faalɗon no mi hokkano? Wi ɗon? Ko dédicace on no mi faalɗon mi hokkano on ɗon? O Striker. Striker ka woni ɗiɗo, alaa problème, so Allah jaɓi. Ok. Voilà, merci beaucoup, hein. Voilà, toujours, il y a dédicace ɗin, parce que no auditorinooɓe kadi, voilà. Auditorinooɓe Alkazayon, e yaay ndaaren clip Alkazayon kadi, après arten, voilà, ko Striker, après yahen ko, voilà, ko, a mbiyta mi ɗetti oɗo. Allo, salamu aleykum. Oɗo yehi. E yaay ndaaren jooni clip Alkazayon kadi arten ko plateau mon. Ndaaren kadi programme ji goo kadi ko homɓe arte kadi nder ton. Onon e DJ Yaya men Alkazayon. Men. Allo? Allo, allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama? On jaaraama. On alaa toon? Hedde Allah. A mbiyta o ñawli téléphone on, o ñawli crédit ji ɗin, ka ko honno? Eh? O ñawli crédit ji ɗin. Oh là là. D'accord, toujours. E yaay ndaaren clip Alkazayon kadi arten. Voilà, onon e DJ Yaya ko des plateau mon Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne. Men Alkazayon. Be, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, fala no? N'importe quoi. On me dit que Beaucoup. Merci Alkazayon, merci aussi kala wonɗo ɓe, voilà, choisir ɗo ɓe kadi clip Alkazayon fof no weltana e kala yiɗuɗo kadi Alkazayon. On yi clip Alkazayon, machallah. cartoni, machallah, e kadi e réseaux sociaux ji ɗin cartoni kadi e jama on, parce que jama on harno suivude mo maximum, e kadi ɓe partage kadi programme ji makko ɗin fof no weltana, on fof weltanama foto foto, kala yiɗuɗo Alkaza on, toujours. Min nayi jama on yo wawi noddude ko contactude men ko 78 116, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38. Onon e DJ a weltano kadi ɓe Arma Grand ɓe fof kadi ɓe weltanama foto foto. Nenan Kadiatou, merci beaucoup. Kadiatou, Nenan Kadiatou ton e Labe Sare, kamɓe kadi ɓe weltanama foto foto. Toute la famille Labe aussi ton e Arma Grand. Merci kadi ɓe Pita ɓen kadi ɓe weltanama foto foto. Sista Dalanda, kanko kadi mo nodduno. Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum, Ñanku Faray Malen. Kii kalla, kii mooy Idrissa Bordeaux VIP. Papa Ndiaye, yow man yaa ma woowul yow, yow mayoo ma dédicace sax. On anndi ko moni taw, ko esiraaɓe anndi non, non, yande mema ko men accidira, ko guerre mondiale. Alors, Idrissa Bordeaux. Yeah, man. Ça va, naka waar? Allo? Yeah. Allo, allo? Allo? Allo, oui, waaw. Ça va, Idrissa Bordeaux? No welde? Oui, may naa ko Jaaraay. Jaaraay? Ça va bien. May naa dédicace Jaaraay. Jaaraay, oui. Ak Salmon. Salmon. Souleymane. Souleymane aussi. Ak Nena Kadiatou Dalaba. E Nena Kadiatou Dalaba ton. Mohamed. Mohamed kadi aussi. Astou Diallo. Astou Diallo, Jang Astou. Ak man sama bopp. Merci beaucoup. Toute la famille Poupée. E ko innugol toute la famille Poupée. Allô, oui. Allô, allô. Allô. Princesse Ango no innude toon baaɓe. Allô, allô. Maribel, ak may naa ko Maribel. Ah, Madame Diallo, merci beaucoup, merci. Ak famille Poupée yëpp. Famille Poupée fof weltanaama. Merci beaucoup, Jang Idi. Ok, d'accord. Toujours merci beaucoup, hein. Merci kadi toute la famille Poupée. Merci ko esiraaɓe an non, yo nganndi mi e maɓɓe, voilà, ko guerre, mi e makko ko guerre. Mi accantamo missile ji ɗin. Le 5 non, wota ɗuman, ko janngo on le 5 nan, wota tultu ɗum non. O nodditay la jooni, o créana mi problème, parce que le 5 o sali nande. Toujours, merci beaucoup, ɓe Gongore Masi, ɓe fof no weltana, Nenen Kadiatou, on jaaraama, moƴƴo, moƴƴo, on fota. E kañum e ɗon e baaben amen ɗon, voilà, kamɓe kadi ton e Nianthio Ker. Merci beaucoup, c'est Koto Sidi, hein, kan kadi mo weltana fota. Merci et toujours, a yiyaaki ko ndaaren kadi clip goo kadi jooni jooni. Arten kadi ko hombo? Ko Mister Nombaji. E yaay ndaaren Nombaji, ɓe bantingel ɓe, mi ndaara si tawi ɓe waawi gabi ɗin. Ɓe bantingel ɓe, est-ce que ɓe ton? Ɓe Pita ɓen, on pari? Awa men ko bantingel tigiri, ko Nombaji. Men! Nombaji! Jaka. Na wiide a jooni songo no doginde quoi. Jaka la omo nder ga. Ndaaru ɓeyda. Ana wa Sénégal, na nga def. Merci beaucoup aussi, Nombaji. Merci à toi aussi, hein. Voilà, on nani ɓe Sénégal ɓen kadi, Nombaji yurike on. Voilà, onon kadi arto men, tawta men kadi ko plateau mon ɗo. Sina tun kadi hannde la mari kadi animatrice yo ko min duwa présentude kadi, yo annda fii jama on, yo annda kadi, voilà, samedi ji ɗen ɓe 17 heures, yo waawi heɗitaade émission makko on. O inne Hajja Kadiatou Diallo, kan kadi ko waɗo émission Fuladu, kan kadi ko nder émission mon ɗo, ko tawata kadi Haalpulaarɓe ɓen, Fulɓe Fuuta ɓen, fof heɗoto émission makko ɗin. Machallah, nane hatlan suivude mo kan kadi ko kanko wonno ɗo nane, avant de ɓe arde. Jooni kanko mi ara mi présente mo jooni jooni, e nde taw appel o min, mi ƴetta appel o après mi adda mo ko nde plateau amen. Allo, salamu aleykum. Ay, DJ, wallaay. On jaaraama. Alaa toon no maltude. Jantu yettude, alhamdulillah. Eɓe gili, nice. Ah, ça va, yettude, alhamdulillah. Yo noddira men on to. Wonade kono foti way depuis Medina moni, Alpha Ba depuis Medina. Alpha Ba depuis Medina. Alpha Ba, ko no yiɗa ɗon? Bari depuis Medina no foti no laaɓa no hawji. Merci beaucoup, Alpha. Wallahi, fantastique. Bro, wallahi, ko gootum no hawji. Ok, d'accord. Alpha, ko dédicace mo faala mokke? A faalon dédicace Jani Alpha. Jani Alpha ka? Ah, Jani Alpha, bobo on. O nani fii makko ka le 25? Voilà, ayo, le 25 aɗa ko gootum grand. D'accord, alaa problème. To non nan ɗon volume moƴƴa. Billahi, no hawji, no laaɓa, wallahi, fantastique. Ok, d'accord, inchallah, Alpha, merci. E yaay jooni wokka ma dédicace, Allah jaɓi non. Alpha. Ko de télé men ni on fof grand, inchallah, télé men ni. D'accord, inchallah, nange ko onon jeyi. Ko programme ji mon ni fof yo ngare hottude ɗo, si Allah jaɓi. Lahino ɗo Mamadou Billo. Mamadou Billo, way. Eh, Ousmane ɗo Daaru Fanka. Ousmane Daaru Fanka, awa tun. E hombo kadi? Fayi jin kadi fof. Ok, d'accord, si Allah jaɓi, inchallah. Merci beaucoup, frère. Wuro Guinée fof, Guinée fof, lan yeroɓe quoi. Ok, ɗettano non Jani Alpha, joni, joni, inchallah, mi arta joni, si Allah jaɓi. Ok, bonne nuit. Merci beaucoup, Medina. Et toujours, comme mi wi'i non kon tun, voilà, émission mon ko émission mon, télé on ko télé mon, voilà. Mi inni kadi, un sponsor ji ɗin, kala faalaɗo feƴƴinde produit mum, ko ni are hoton ɗo ko plateau amen, contact on, numéro téléphone o ɗo, 78 116 82 38. Kala faalɗo émission mo faalɗo on sponsorisé ɗon, o waawa mo sponsorisé. Si tawi a mari place, ko conci ko yeeyata. Si tawi kadi a mari produit ji ko wata yeƴƴinde, feƴƴinde, fii produit ji no yande. Si tawi kadi ceernooɓe ɓen no ɗo, ɓen ta kon alajji ɓen, ceernooɓe ɓen, yo ɓe waawi kadi arde ɗo, ɓe feƴƴina produit ji maɓɓe ɗin. Inchallah, ko ɗo plateau mo Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne. Ƴetten o ɗo taw ɗum mi adda non invité jo an on. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam, DJ. Oui, salamu aleykum, no welde? Seeɗa, min ni. Oui. Ko mo défense on nodditi jooni kadi, min hiyaali son mo min torino navigateur on, kana yejjiti min? Non, mawɗo, e min mine to fenno ko dédicace ndi no rewdiri non, kono mi faala préparé tun onon. Ah, yo ŋaɓɓuno paɗe. Minen ŋattinoo mo. Yo ŋaɓɓuno paɗe ka. Allo? Allo, wiimi mas lombaaji ko minen ŋattinoo ma. A tegi non nombaaji, a yejjiti navigateur o. Non, non, nombaaji yo no atti ma. Kono alaa problème, lan arta jooni ko ami woni ɓillande jooni butoro nde. Miɗo habbii ɗo ko mi faalaa bereekude mi yalta. Alaa problème, jooni non ɓorto paɗɗen si a tawi haɓɓuno paɗe. Miɗo ɓornii ɗe habbii, ko mo kubi a terme se centre Badiar no heɗitii mo ɗo jooni jooni, o faala waalaade, o yalti. D'accord, ɓe terme sen ɓe weltanaama. Ok, d'accord, lan arde jooni si Allah jaɓi. Awa, eɗa heɗa. Ok, d'accord, merci. Toujours kon ko ɓe kon ɗum dédicace ɗi no doit feƴƴude. Jooni en yahay okke ɓe dédicace parce que nombaji ɓe ko ɓe nani, navigateur on torinooɓe ko ɓe ɗiɗo. En yahay ko ɓe navigateur, après kadi arten ko plateau mon onon e DJ ya mi fuɗɗo memminaade. Après mi adda invité jo an on kadi mi présente on mo. Ndaaron kadi émission ji makko ɗin, c'est tous les samedis, kanko kadi 17 heures. Allo. Heure goo. Allo? Waay, DJ Yaya. Oui, windu adda. Waay, ça va bien, no welde? Non, min ɗo lam pocco ɗo, ça va, no welde? Waay, ça va, non, ça va, alhamdulillah. Ko min Billo Bari depuis Médina, rue 11, angle 16. Billo Bari depuis Médina, rue 11, angle 16. Ah, ayi non ka. Ah, ko dépôt ka. Ah, waɗu fof, waɗu dépôt ma ɗum ɗumanoɗaa ko. No wata wonirde o. D'accord, alaa benn problème, Billo. A weltanaama. Ayo, ay naane fof lan tantude quoi, kono alaa no feƴƴude. Ay, Alpha, mi ɗum jooni ɓe ɗo tanti feƴƴi, min ɗo no haray wata wonirde ni. No, yandi émission ji ɗi, machallah, fenno jama fof no, fenno ni, no préparé no ndaarude émission o fenno ni, fof no nodda. Billahi, a yii no lawo kana ɗo maître ma Yero. Maître an Yero, ah, maître Yero awa. An, a annditi mo ka centre commercial depuis Blaise Diagne. Mi annditi mo moƴƴa, moƴƴa. Ah, ko paykum makko kadi non ni. D'accord, alaa benn problème, inchallah, Mister Grand Yero, ɗon no weltana. Ok, lawo kona ɗon kadi maître Grand Wuri création, Wuri Bari. Waaw, Mister Wuri, kan kadi mo weltana. Ok, alaa problème. O kana men ɗon Jani Alpha, en couleur on, ah. Jani Alpha, d'accord, inchallah. Eyo, woni noon ɗiɗo nodduɓe landiiɗe ɗi kaw Jani on. Non, Jani on dogay, si Allah jaɓi. Jooni, jooni on nana, jooni Jani Alpha no doga. Ok, ndaaru. Ko chef rebelle on no ma o feƴƴa. Na? Ko mini ko chef rebelle on no ma o feƴƴinen me ɗo. Non, waɗu ndaɗo en couleur on. Ok, d'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. E ndaaru Fanka yejjitaaka e Zal Bari. Zal Bari kan kadi o weltanaama. Ok, Alpha Zo. Ok, man, inchallah, en jooni jooni. Ok, merci, bro. One love. One love à toi, merci. Et toujours, kon ko mi kon tun, voilà, dédicace ɗin ɗuuɗi, jama on no noddude, voilà, min faala feƴƴinde taw dédicace ɗo e heure nde yonu, parce que maximum ko lutti ɗo kon, voilà, l'émission maximum tire à sa fin, hein, maximum, voilà. 23 heures pile, hara min ni on bye bye. Kono jooni en feƴƴinay dédicace ji ɗin taw, appel ji ɗin taw, yo habbo seeɗa, jama on ama, memmino ɗen. E yahay taw ndaaren, taw clip Striker. Striker, après aren Navigator, so iwi Navigator yahen ko Petit Yero. So iwi Petit Yero, yiltoɗen kadi Eba, ka, men ko Striker. Yeah. Striker. Yeah. Yeah, bari waɗu feren, wata sikku a jara jalante. Aduna ko fus fus, matu ñola hay si ko diamantaire. Ko ya wonu seren, wona neɗɗo wonɗo wo jalante. Gonga ko ko halete, kono wona wonɗo wo gonga halante. Iyanno ka t-shirt, les ennemis sortent par la petite porte. Je suis un prophète dit à la kill point. Hala ka no teddi ɓuri Rick Ross, je suis le boss, mono holi tuba mum qu'il sorte. Miɗo kene min mi hula goto, miɗo ɓuri sari si ko bono poto fuiɓe ganata. Zéro talent il force. Miɗo ɓuri mboddi tuba mon no moddi, miɗo wali suddi gay ka mon no luggi budde mon no uddi buye mon mi soggi Allah dandu kuddi. Arsike mi noddi miɗo ɓuri mboddi tuba mon no moddi, miɗo wali suddi gay ka mon no luggi budde mon no uddi buye mon mi soggi Allah dandu kuddi arsike mi noddi. Miɗo faala jawdi, miɗo faala bel villa, miɗo faala nabo nene jaram ɓe hajjoya. Ɓernde no jalbi, no rawniri wabira, miɗo yooɓi needi julɗini ko ɗum mi andira. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Hay so yehi karmo ko mami ferma ko miɗo ɓuri mu ko miɗo ɓuri buto wata goto huto mimi hula goto ko mi karmo ko mami fusa poto siɗa ƴoƴi poto siɗa ƴoƴi loto si mi noddi noto lanɗo on ko goto noddi rela goto poto poto quoi poto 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 miɗo mari noppi sari en mbahiɗa ƴoƴi koto sori matu sora an ko gite sura jofini no bono buyo kawsari. He na fala ɓundu kawsara na figijo hino mappi kawsori on gañi kono hiɗon andi hiɗon kansori fi men jala on andano men tampiri hakkil masi faɗi feere maɗe yajata. Ɗum kinaka tungo yaggata alle annabajo kalle haɓata golle golliraɗe yingo fata. Min mi wonti sari ɓay bono ɗuuɗi men tuubino. Miɗo ɓuri finto wata tawa yanko mi suuɗino. Miɗo faala jawdi, miɗo faala bel villa, miɗo faala nabo nene jaram ɓe hajjoya. Ɓernde no jalbi, no rawniri wabira, miɗo yooɓi needi julɗini ko ɗum mi andira. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Ɓay kun futa ƴiƴa walliyuɓe, miɗo sera gonga, miɗo itta guɓe. Sori mawɗo yo Allah yo ɓe almami ɓe futa lan andita ɓe. Miɗo lami timbo lami labe fode haji lami timbi miɗo lami koy lami fugu mbala lami kebalila lami ɓuri yaye kollaɗe. Diwe ɗen ko ɗe jeenayi, andineɓe goto gaynayi. Ngari e kali siɗay nayi, halfi gonga Allah lanɗo aynayi. Pay kumpita hulata legere, pay kulaɓe hino fonti deftere. Nedogu hiɗa ŋaña teppere, singa tañu maro hiɗa abbere. Mi jikkata ko miɗo dari, ko mille woni kawsari. Ko gude leppi mi fali, hiɗuɗo layo andu o mali, ey. Jikkata ko miɗo dari, ko mille woni kawsari. Ko gude leppi mi fali, hiɗuɗo layo andu o mali, ey. Miɗo faala jawdi, miɗo faala bel villa, miɗo faala nabo nene jaram ɓe hajjoya. Ɓernde no jalbi, no rawniri wabira, miɗo yooɓi needi julɗini ko ɗum mi andira. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ŋoño. Hey, wata mono, kawsari kere anda, Striker, yo ngandi ka. Toujours ko men wino ko ton Striker yo ngandi fendo ni mo Dakar Sénégal ɗo mo mari événementiel janngo ton e 6S Jama Community Guinée on dimanche on fof no noddita ton e 6S kanko e Alka Zion. Pay ko ngun kadi woni ko Dakar ɗo basiɗo ɗo kamɓe kadi ɓe kamɓe ɗiɗo wonde waddude concert kanko e Alka Zion e kañum Striker ton e 6S. Voilà, yo noto ɗon ɓe Salla Jaɓi e kañum étudiant ɓe Guinée ɓe wonɓe ɗo basi ɓe Dakar Sénégal yo soutenir ɓe ton e 6S. Alka Zion e kañum Striker e artiste ɓe goo kadi basi ɓe ɗo e Dakar Sénégal ton ɓe nodditi on ton e 6S. Toujours e ndete appel on après kadi arten e publicité on. Allo, salam aleykum. Aleykum salam. Hey, DJ. Yo, on jarama. A jarama. Ana o yejjiti men? Non, non, mi yejjitale moɗon. Ko min demandi e son dite mo. Mi anditi, mi anditi mawɗo. E joni joni langarde, mi yejjitali on. Mi yejjitata mawɗo. Fof no winda e kayeji. Ok, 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 lala. Fenno mi windina bigji ɗi sali ko windugol. Ok. D'accord, Salla Jaɓi, joni joni. E sina. Ok, d'accord, merci beaucoup. Ay, sina tun min DJ Yaya, mi weltanto communauté on fof wonɓe min siifude fenɗo ni partout e nder aduna on fof no weltana on, jarnama foto, foto, foto. Onon e DJ Yaya, woodi no torinooɓe Lama Sidibé, voilà, ko gorko Suusay on, voilà, ko debbo Suusay men ɗa. Kono on ɗon clip ala fenɗo ni ko YouTube, parce que jama on feƴƴinal mo ton ko YouTube, fenɗo ko audio makko woni feƴƴude ton, sina tun parce que meɗen ko clip ji ɗi men choisir. Kono non mi hokkete dédicace, mi hokkete son welɗo. Onon wontiɓe ton e sere torinooɓe Lama Sidibé, voilà, gorko Suusay, mi anndaa ko debbo Suusay. Donc, kono menen fof ma men suusa. Weltanɗo kadi kala nodduɗo men fof, nodduɓe ɓen fof, e wonɓe ndaarde ɓe kadi heɓal feere nodduɓe ɓen fof, nodduɓe ɓen kadi feƴƴaali ɓen fof kadi weltanaama, on jarnaama fota, fota, fota. Min ne on tun émission ji mon ɗin, jooni ko à partir de 21 heures, onon e DJ Yaya, haa 0 heure. Si Allahu Lanɗo on jaɓi, onon e DJ Yaya ko plateau mon ɗo, Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne. Payko mon ko yo anndi, ma waɗa non ko weli kon. Sina tun mi weltanto kala nodduɗo. Heɓuɗo feere noddi ɓen fof no weltana. Tori ɓe dédicace ɓe ɗin fof no weltana. En yahay ndaaren taw clip Petit Yero. Ka en yahay ndaaren taw Navigator. Non, en ɗum ɗon e sakkitoro, parce que fenno samedi ngu mami après mi memmino si mi heɓa mi yara quoi. Navigator, yeah. E yahay ko Petit Yero nan. Tawa, ɗum noon, parce que ko ɗum ɗo ɓuri yurmude. Mais ko Petit Yero arten. Ka fewndaare, ka fewndaare, ka fewndaare, saa'i fewndaare, ande ko faalaɗen. Ka fewndaare, ka fewndaare, ka fewndaare, saa'i fewndaare, ande ko faalaɗen. Oya, o feren sanda ɗo. Oya, nangu fere handa ɗo ko faalaɗen. Ayo, labal yo. Mi holla yo jeere sewnde. Woyo aduna ɗayna jofojo. Koriyo ko wowa no fuɗɗo. Mi wondi ko wowi kadi ɗo no fuɗɗitto. Woya wattu ila ɗo ka fewndaare. Mo yiide Ibnu Jalali. Mamo yahi wuro junji yojji. Haray nangu fere nga anda ɗo. Si jatigi baru bani tampi yege. E jati da saber se piyote. Tuma ɓe ko gardi nangara bul. Haray yo nango fere nga anden ɗo ka fokkita. Nela yo jarana ko moƴƴa. Si a gollidi e woɓɓe goo, ko ettiɗa golluɗa o, no wiiruɗa warruɗa o, kamɓe ɓe yiitante ella. Kono gollutuge hoore labal, ndara ɗon goyi joddi ma ndin ko Allah. Ñande goo goonga weddey, ayi ay tono yangi baakin. Koriyo ɓe annda yiɗeede. No woodi ɓe annda ko faala. Woya haɓɓu fere nga annda dow ko faalaɗa. Njula musu, njula musu ɓe no yaado. Wattiɗo ɓe majjaluta. Battiɗo ɓe welna welto. Ka fewndaare, ka fewndaare, ka fewndaare, saa'i fewndaare, ande ko faalaɗen. Lampu saare, ko hombo woni lampu saare? Ko jiwaytoɗo koy laba koy. Jiwaytoɗo salonji. Waya jiwɓe salon tela so. Maɗon jiwɓe men ɓen ka lekkol. Miɗo noddana ɓe chauffeur ɓe. Chauffeur mo ko bano wondo. Bakay fakkay si yehi neeɓi no jonna. Si ari kadi len dora yehi. Chauffeur ɓay kun no itti. En ko ɓay ko yiɗa koy pay koy giɗo yummiraaɓe. Moya taxi moto e taxi moto. faami. Mi wondi on ko pataron ka rewɓe. On ɗon ko kiɗo sondu wonkil. Ko séri parfum e njuuri nani. Chéri, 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 je reste fidèle toujours à toi. Diw yam, na, diw yam, yo, dewi. Diw yam, mo yiɗi ma o daynata ma. O andi giɗo yaari kerma. Sobe. Je rêve, chéri, pour ton bonheur. O andi giɗo yaari kerma. Wayo dewi yo. Je rêve, chéri, pour ton bonheur. Sobe. O andi giɗo yaari kerma. Wayi giɗo yo. Je rêve, chéri, pour ton bonheur. O andi giɗo yaari kerma. Petit Yero, merci, kala wonɗo ɓen suivude ɓe, torinoɓe kadi Petit Yero ɓen fof kadi no weltana. Merci beaucoup. E sina tun kadi, mi inni non, mi addana on kadi invité jam, kanko ko mi invité mo spécial, kanko kadi woni animatrice jo wonɗo ko nder télévision amen ɗo. Ɓe inna mo Hadja Kadjatou Diallo. Voilà, animatrice jo, kanko kadi mo wadde ko laba foti, parce que naane ngarlan suivude mo, machallah, ko woni wadde ko no laba. Ko woni wiyata communauté on wonɓe suivude mo fee ɗo ni? Bon, mi hiwrike téléspectateur ɓe wonɓe ndaarde fewndo télévision Jama TV, to ɓe innde mum e yettoore makko. E kala kadi ko waawi wonde, mi inni mo jam hiiri e makko. Jam hiiri e makko. Ara mi hiwrike ɓe moƴƴa moƴƴa, hina seeɗa. Ok, d'accord. Voilà, ko ɗo ko animateur, animatrice jo amen ko plateau amen ɗo. Onon kadi on waawi mon souhaitude kadi kan kadi bienvenue. Voilà, kan kadi ko plateau men ɗo. Hadja Kadjatou, émission ji ɗi ko jour ji on ɗi? Ko tous les samedis. Tous les samedis. À partir de 17h30 à 18h30. À 17h30 à 18h30. Oui. Émission no mbiyee on no? Émission Nantondiren Pulaagu, parce que pullo fof ko gooto. Awa, Nantondiren ka. Ko plateau men ka? Ko plateau meɗen. Awa, no nani ko waɗa ko yo nantondiri, Haalpulaar on fof no noddita, Fulɓe Fuuta ɓe no noddita, Fulɓe Kolda ɓe, Matam, Kédougou, Madina Gounass, fof Niger ɓe, Fulɓe Niger ɓe, Burkina ɓe, ɓen fof no noddita ko plateau amen ɗo. Abo taw. Mi alaa ɗettude koy, ça va. Mi présente taw o ɗo taw mi arta. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama. Oui. Tana laato. Jattu yettude, alhamdulillah. Ah, kono welde. Ah, sina meɗen ɗo, meɗen ñoƴƴa ɗo bouton je. Kono wiyete ɗo? Non, non. Allo? Allo? Kono mbiyete ɗo? Min ko Ousmane. Ousmane Diallo, yo noddir men on to. Kako ba? E nodda Grand Yoff. Honto e Grand Yoff? Cité Avion. Ah, ok. Cité Avion. Allo? Allo, allo? Ok. An kadi, Kadiatou? Mbiɗi waawi mo okkude dédicace kala mo anndanɗaa hoore ma, no ndaarda émission ji ma ɗin. No weltanma kadi, a waawi mo okkude dédicace jooni jooni, feƴƴinanan ka. Bon, mi hiwrike surtout ma diaspora o. Miɗo hiwro ɓe moƴƴa moƴƴa, hina seeɗa. Parce que sa nani Diha rek, ko kamɓe woni dewgal maɓɓe ngal, kamɓe woni dewgal an ngal. Du coup, kamɓe kadi woni jimban an on, kamɓe woni fow an dal. Ok. En tant que Kadiatou, ko honto jeyɗa? Min ko Kolda. Honto e ko Tana Fubi Jande. Honto e Kolda? Kolda, quartier Gaɗa Para. Ah, quartier Gaɗa Baɗa? Gaɗa Para. Ok. A nani ɓe Kolda ɓe? Ko Kolda ɓe feddo no suivude en direct de. Non, ici. Eyi. Andi feddo ni DJ Bello joni ko ton woni, kanko wonani men ton feddo ni. Ah, Kolda, feddo ko Kolda ni feddo ni. No, awa wa daɗi artude, parce que Kolda no weli. Ah, ko ɗum mi yiɗo de, parce que gila o yeeya jooni o artal tawde. No o artata? Ƴetti oɗo ko Aliou. Allo? Allo, salamu aleykum. Oh là là, oɗo coupé. Et toujours min ni on émission ji ɗin ko, voilà, samedi ji ɗen fof, voilà. Communauté guinéen on, communauté sénégalais, communauté halpulaar on fof no noddita. Oɗon e fayɓe mon ɓen, sukaaɓe mon ɓen, ɓiɓɓe mon ɓen kadi no nodditi on ɗo ko plateau, aron soutenir on ɓe. E kadi toujours min ni on, kala marɗo produit jo, produit, har ko produit mo waɗa falɗa yeeyitude, walla falɗa waɗu jama no anda fii mo, waɗa ya jogii place mo falɗa jama yo andu fii mum, yo waawi hewtude ko plateau amen ɗo. Min, voilà, min teddina jama on, ɓe waawa yaade haa ko place ma, ɓe ara ɓe soodanama bagage ji ɗin, ko ɗum faala, no faaliraɗa non. Ƴetti oɗon. Allo? Allo? Allo, salamu aleykum. Allo? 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 Allo, ça va? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. On jaaraama, Nala. Jam tun, no marse. Seeɗa tun, innde e yettoore ɗo, noddira honto? Innde nden ko Safay. Safayu. Safayu, ça va? Minen ɗo e Rebeuss. Ah, ok. Ok, Safayu, ɗo nodda men on to, Rebeuss. Eyi. Awa, Safayu, voilà. Ah, menen demandino on, men heɗike haa men tampi, men yiyaali. Hono ɗum woni? No, navigateur o woni arde. Mi présente taw animatrice jo an ko. Navigateur o no arde jooni jooni, so Allah jaɓi. Awa, alaa problème. Ah, meɗen fadi on. Woto on awju, min ni hannde samedi ngu ma waɗen kun. Awa, alaa problème. Ah, miɗo hokkano ɗo Abdoul Diallo. Abdoul Diallo, oui. Abdoul Aziz. Abdoul Aziz kadi, oui. Boro Soble. E Ngoro Soble kadi, oui. Eyo, awa, o jaaraama. Ok, borom pompiteer tawaaka. Awa. Ok, merci beaucoup, Safayu. Merci beaucoup, Safayu. Kay kadi o hiwraama moƴƴa toon e Rebeuss. Ouais. En salmina mo moƴƴa moƴƴa. Bon, DJ. DJ. Jooni ko wiyetee jamaa o yo aru ka. Jamaa o, bisimilla maɓɓe. Sponsor ji ɗi yo aru. Ko tooli. Bon, surtout ma sponsor ji ɗi. Sponsor ji ɗi e besoin ɗi e majji kadi ko plateau men. 100%. 100%. Woni yeeyooɓe ndiyan, bisaabu on, yeeyoowo gerte caaf on, e gerte caaf on. Parce que gila mi fuɗɗi émission ji an, o wawi DJ Yaya kanko no mari sponsor ji ko wattoto mo conci, machallah, parce que mi weltano kadi Six Avenue ton e Médina rue 6. Six Avenue, Mister Tati Tati e Grand Mahmoud, kan kadi mo weltana. Merci beaucoup kadi la weltano ɗon kadi Lumba Yara Shop, kan kadi mo wattude lan conci labaaɗi. Machallah. E kadi, machallah, e kañum kadi weltano kadi DMD Shop, ɓe innamo Mister Bobo, DMD Shop, kan kadi wonɗo Marché Tile, kan kadi mo inna e DJ Yaya arude ta conci ɗi falɗa o ɓornoɗa. Bon, machallah. Pourquoi pas aussi Sister Diha? Ok, jooni min an miɗa Jooni pourquoi pas Sister Diha aussi? Ok, jooni Sister Diha kadi mo lanndi o, mo inni kadi teerɓe ɓen. Parce que onon ko robbuji laba ɗin, voilà, prêté, voilà, moy loolu. Hara si wari ko jooɗike ɗo tun o inna, voilà, teddungal mon. Taybas yi toog. Waaw. Kon Sénégalais ni ñu koy waxee. Taybas bu toog. Ok. Ɗum ɗo fof haray ƴetten wonɗo kon ni. A ƴettiimo ɗo, mi daara. Allô? Allô? Allô, oui, ça va? Oui, ça va. Jaaraama, Nala. Jam tan to Nala. Jam tun, innde e yettoore. Alhamdulillah. Innde e yettoore, ɗa noddira honto? Ah, ko réseau woni wala, innde e yettoore Ousmane. Ousmane. Ba. Ba Pullo. Bisimilla maɗa. Ah, ça va tan. Ok. Ousmane, ya noddira men on to? Miɗo nodda on Grand Yoff. On to e Grand Yoff? E Grand Yoff. Cité millionnaire. Cité millionnaire. D'accord, ɓe Grand Yoff ɓe weltanaama ka. Ah, ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa non. Abita ko télé wonɗa men ndaarude? Eyyo. No laaɓi ka? No laaɓi pos, ko wontude ɗon de jaray, no wadda ya ara. Ok, awa, hannde kadi yahata hannde kadi nan? A si yahi ɗon de bimbi kiikiiɗe yahata normal. Ok, jooni si yahi tun bippa. Ok, inchallah, ɗon rogila e moƴƴa ara sakkeer ko konet. D'accord, alaa benn problème, inchallah, weltanaama. Dédicace on ko mo okkanta ɗo, Ousmane? Okkee lan ɗon Hizbo. Musique on boni? Hizbo waɗanto men ɗon, Hizbo. Hizbo rap. Waaw. Son maɓɓe on bo. Fuuta. Fuuta Jallo ka? Ay, fii en hotu, inchallah. D'accord, inchallah. Merci beaucoup, Ousmane. Merci. Ok, mi arte jooni, si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Jooni, Kadiatou? Ya wawi ambugol oya kini, honno sah, Navigator. Bon. Ya andi on son? Son Navigator on? Si. Hein? Ya andi mo? Moƴƴa non. Régie. Memmina men, memmino nder ga, mi makko. Ko le meilleur gagnant. Abo tam ina. Madame Diallo. Madame Diallo, haɓɓu lunette ji ɗe, ngara yaalu men. Bon, mi waawa memminaade nder ga ko plateau. Régie. Parce que ko E ko pulita ɗon non, ay ɗon, ko ɗon tigiri ɗon woni pulita on. Parce que mi innuno ton waɗu haa men jillondira nder ga. Si men jillondira nder ga moƴƴata. Ka, c'est ça. C'est ko non woniri, mais ko il faut jillondira. Parce que ko ɓenni wo mo windike para, cikkoto. Fendo ni, fendo ni, est-ce que yande ɗe ɗo waɗa poussière no immi? Est-ce que nangi wa Rebeuss men mini ngi fendo ni ngi poussière? Na mere fendo ɓe habbi navigator, navigator. Jooni ƴette o men mini ngi ga, ɓe Rebeuss ɓe. D'accord. Et toujours, weltando kadi wonɓe suivre fendo ni. Merci à tout le monde, hein. DJ ya weltani kam fota fota wonɓe noddude ɓen kadi fow. Parce que ni, l'émission tire à sa fin. Voilà. Ça reste maximum 3 minutes, 2 minutes. Min mi aray min non mi waynito, mi jonna on rendez-vous, mi jonnay taw Kadiatou taw waynito. Min après mi waynito. Dédicace ɗin non arde. Onon e DJ Yaya, mi woola dédicace ɗin fof, torinooɓe ɓen fof kadi weltanaama. Jooni Kadiatou, ko honɗun wiyata communauté on woni ɓe suivre fendo ni? Bon, mi weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, parce que ko kala ko jinga, kala ko jinga haray ko Hara ko kala ko fa Kala ko jinga haray wawaama, mi anndaa wawaama, j'espère que non ko o wowlirte. Ko kala ko Ko jiwnga tun, ko ma wona heɓa doole quoi. Merci. Machallah. Merci beaucoup. Ko ɗum mi fallo. D'accord, d'accord. Haray ko noon rek, pullo fof ko gootum, ɓe waawi jogondirde. Annden ko enen tun. Alaa kadi ko ɓuri welde ɗemngal pulaagu. Alaa ko ɓuri welde ɗemngal pulaar. Parce que sa pullo so yalti rek, hay julfo so nanii ɗo Alfaajo Daara no yima, weltoto. Weltoto, machallah. Yow li ngay déglu neex na, mais dégguma lu muy wax. A faami? Parce que alaa ko, hay so ɓe yimii rek, a weltoto. Ko Allah okki ɗum pullo. Non, ça me rappelle ko mi wonayno, ko mi gollayno télé, radio, parce que, voilà, lamarno auditeur ɓe, voilà, machallah, Haalpulaar ɓe, ɓe heɗotono émission ji am, machallah, ɓe noddayno kadi, machallah. Voilà, parce que ɓe noddayno la ɓe na DJ, wota hejjude Alfaajo Daara. Mi waɗata Alfaajo Daara, mi waɗa, voilà, Lama Sidibe, machallah, kamɓe kadi ɓe weltana fota, fota. Lama Sidibe, voilà. Yero Keso Kanto, ɓe fof, ɓe hettotoɓe Sénégalais ji ɗi, comme ça. Ɓe la, sa yata yetto, ayi. Non, exactement. Parce que ɗi musique aji fof waɗay ɓe, laɓay ɓe ko woɗɗi. Malgré ko ɓe nanta ko jama on wolata ko. Haray ɓe weltanaama, surtout Sénégalais ji ɗin, ɓe weltanaama moƴƴa. Ina seeɗa, ñuy leen di nuyu bu baax a baax. D'accord. Bon, haray mi weltike. On kadi weltanaama. Mi weltike invitation. Machallah. A jaaraama. Yo Allah nawru émission yeeso. Amin, amin. Accida en haa ɓooya juuta. Amin, amin. Waɗa jam e kisal. Amin, amin. Merci beaucoup, c'est gentil. Merci beaucoup, merci téléspectateurs, merci à tout le monde aussi qui nous suit en ce moment, en fin de nuit, partout e nder aduna on. DJ Yaya weltani kam fota fota, sina tun weltanto kadi wonɓe ɓe soutenirde ɓen, wonɓe ɓe wallude kadi fii programme yo yaaru yeeso. Min non kadi ko du'a men faala, du'aaji ɗin kadi ɓeydo, ɓe faalaama du'a moƴƴo, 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 haa galle ɗen ɓurta ɓeydaade, jama waawa min suivde kadi partout nder aduna on, parce que ni min suivede kadi e côté extérieur on, ton e Guinée Conakry, ɓe suivde men extérieur, Allemagne, Italie, Espagne, e pays ji goo, pays ji goo ton, taw ko mi woni, wala, mi découvrir, kono jama on no suivde men ton, machallah. Sina tun min weltanto fow, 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 machallah. E kadi wiro ɗon kadi sama esiraaɓe, sama doomu ndey, sama esiraaɓe, sama kooku, sama paa bi quoi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax foofu ta Niacoker. Voilà, parce que famille on fof kadi no weltana ton e Niacoker. Jungo an kon kadi fenɗo ɓe aba ton, ko mi anndaa ko on no. Ko on no sa. Non, ko on no. Non, accu tun mi yilto quoi, parce que mi, sina ɗum programme ji ɗin jilla e nder ga quoi. E merci beaucoup, hein. Merci kala noddunooɗo. Kono non dédicace ji ɗin continue. Kono min DJ Yaya min ni merci fes onon heddo non, parce que émission heure nde yoni 23 heures 1 minute. Kono yaay dédicace ji ɗin. No woodi torinooɓe Diani Alpha, dédicace o no arde woto kuppu. No woodi torinooɓe kadi Sayfon Balde, woto gooto kuppu kadi ƴette. Bagado Wonson on non, mi torino, mi okka dédicace on non ko Djadjan Idrissa Borto avec toute la famille Poupée. Merci à vous, merci aussi à toute la famille de DJ Yaya. Fow no weltana, merci aussi à tous mes amis aussi, hein. Kala faalaɗo kadi DJ Yaya yaaro yeeso kadi fow no weltana. Merci beaucoup, merci kadi kala wallitinooɗo DJ Yaya. On fow on jarnaama. E yaay ndaaren taw Bagada Wonson, clip makko on ko wi'i, clip makko on ko wi'i ɗon Bambang. Kono ɗon en yaharay ɗon après yen kadi ko Diani Alpha. Diani Alpha kadi on anndi le 25 o aray Dakar, kanko e Foninke Prod, yo on anndi kamɓe organise ɗum ɗon ton e stade Iba Mar Diop le 25, parce que concert o laatanooki kono e ngal laatoto. Le 25, inchallah. E kañum Sarifon Balde kadi no torano. Min naw non DJ Yaya inni on bye bye. E yaay amen ɗum ɗon kadi arten jooni, jooni, jooni ko plateau mon. En fuɗɗorto kadi ko Diani Alpha kan yaay ko. E yaay ko Bambang. Série Bambang. Bambang. Kanano. Min ɗo min ni bye bye. Merci beaucoup. Régie jooni kan e dinan. Ready for the light, just me, I'm gonna lie.